keluarnya ini burungnya. Hei, berhal. Karena dia parak sinang. Beda. Mundi Madinah sama yang Mundi Makassar. Mundi Makassar yang sama bener. Udah. Oh, dia bersih. Nah, bersih kok dah. Nah, lo tadi itu kalau masjid nah. Ya kami terima sih. Aku lihat ada siaran langsung. Yang payung berbuka. Ini aku bikin bagikan katanya udah dia lagi. Ya. Ya itulah. Kenapa? Gitu. Nih. Lah. Mau pikir apa?